Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 34 pan a lian 11, a neu 1 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah leitungah kilemna puak dinga hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Kilemna puak dingin hong pai hi loin namsau khah dingin hong pai ka hi zaw hi ci-in hong gen hi. Topa Jesu i cih pen a kiniamkhiat, a mingi, a dikhin ah mite itna a nei le a hehpih thei pa hi a, ahi zongin ah kilemna puak dinga hong pai hi loin namsau khah dinga hong pai ka hi hi a cih ciangin ah lamdang sakhuai mahmah hi. Bang hangin ah aman hih bangin hong ci zenzen hiam cih i et ciangin ah amah in ah leitung mite tungah itna nei mahmah, tankhia nuam ahih manin, thuman thutak hilh nuam ahih manin ah a man lo khempeuh a langpang dinga hong pai hi ta hi. Leitungah namsau khahkhia cih ciangin ah namsau tawh thu khen ding, a man, a man lo, hih man hi, man lo hi cih hilhcianna a nei dinga hong pai ahih manin ah tua bangin ah a hong gen ahi hi. Innkuan khat sungah ahi zongin, nasepna company khat ah ahi zongin, zum khat ah ahi zongin, hausa upa ahi zongin ah, leitungah koi mun koi mun ah na i sem zongin makai khat i hih nak leh thukhen ding i nei ciat hi. Hih sem ding, sem lo ding cih khauh takah i gen kul hi. Pawlpi kician ahih nak leh zong pawlpi thukham nei hi. Pawlpi thukhun nei hi. Tua ahih manin ah ei pawlte panin Pasian thukham i nei lai hi, Khristian ten ah. Tua ahih manin ah hih thukham a zuite le a zui lote a kibangin ah thu kikhen khawm ngei lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah thukhenna ding khauh takin hong gen ahi hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah mi hehpih ci-in ah hehpihna man mah hi. A zong Topa Jesu in mi hehpih mah taleh a kisik kik lo mite, mawhna sung pan a kikhel nuam lo, a kisik kik lo mite tungah mawhmaisakna na pia lo hi, thukhenna hi. A man lote pen a mi a hehpih manin man hi na ci tuan lo hi. Tua ahih manin ah leitungah Topa Jesu hong pai ciangin a man le a man lo khen nih in kikhen lian hi. Amah in thuman thutak gen ahih manin thuman thutak a deih lote in amah pen singlamteh tungah na that hi. Ahi zongin ah tua sihna hang tawh guallelhna in hong piang lo a, thokikin a si thei lo, glorified body ci-in ah nuntak tawntungna tawh aman gualzawhna hong nei a, thuman thutakin gualzo hi. Tua ahih manin ah amah in thuman thutakin ah gualzawhna ngah ding hi ci-in ah thuman thutak hong hilh ahih manin tua thuman thutak a zuite khempeuh a lung a nuam ahi hi. Tua ahih manin ah tuni tu hun laitakin zong i Kawlgam sungah en lehang thuman thutak a deih le thuman thutak a deih lote a kitawng, a kido ahi hi. A tawpna thuman thutakin hong zo veve ding hi. Tua ahih manin ah hih upna thu tawh i et ciangin Topa Jesu in ah compromise ci-in ah a man, a man lo, phamawh kei, hih cih lel ni ci lo hi, a man lote man lo hi mah na ci hi. Tua ahih manin ah eite zong i pawlpi sungah zong i sep ciang a man lote man lo hi mah ci ding. I nasepna peuh a man lote man lo hi, a mante man hi mah ci ding. Tua a namsau tawh thukhen mah banga thukhenna neih ding pen Topa Jesu in hong deih hi. Tua ahih manin ah Pasian thu i zuihnate zongah Catholic pawlpi in ah hong hilh hi, faith and moral ci-in ah upna tawh kisai le gamtat hoihna tawh kisai in ah pawlpi in ah zuih ding thu hong nei hi. Tuate pen man lo a cihte pen a man lo hi mah hi. Tuate pen a man in ah laih ngei lo. Gentehna in ah mi thahna, naukhakna, nauphiatna cih khawng ahi zongin hihte pen hoih lo hi ci ahih manin ah pawlpi in a cih ahih manin hi mah hi, hi pah lel e, kingah lel e ci om nawn lo. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i nasepnate en lehang ahi bang lianin hih ahih manin ah kilemna puak dinga hong pai ka hi kei hi cih nopna, thuman lote le thumante kipumkhat ngeingai a, kipawlkhop ngeingai ding hi tuan lo a, a man teng a man, a man lo teng a man lo ci-a khen thei ding cih a deihna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih Lai Siangtho i sim ciangin Topa Jesu nungzui ka hih leh thuman thutak ka zuih kul ding hi. Thuman thutak tawh ka nuntak kul hi. Pasian i deihna in koi hiam? Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah Pasian deihna la thei, lawkia la om nuam veve cih zong om hi. Hih sem leng mawhna hi cih la thei, Pasian i a deih loh lam la thei, Pasian la it, dawimangpa la it. Pawlkhatte i hih lawm kingaite bang a cih ciangin ah a pasalte zu kidek ding a cih ciangin ah, nang zu sang keng it zaw maw a cih ciangin ah, nang la hong it, zu la duh veve a cih dan mah a nih a kideih khawm. Ai Topa Jesu in tua bang ngah lo. Hi hi a cih leh hi, hi lo hi a cih leh hi lo hi, hi pah. Tua ahih manin ah namsau tawh thu khen ding ci hi. Tua ahih manin eite khempeuh in zong tuni in ah i nuntakna ah kei Khristian ka hi hiam? Topa Jesu i nungzui ka hi hiam? Namsau tawh thukhenna bangin ah ken zong thu a khen a, a zui ka hi hiam? Thuman thutak deih napi in ah a man lo a gamta ka hi hiam ci i nuntaknate kisittel in ah Pasian i deihna bangmah in ah a man, a man a i gamtat zawh nang, i upnate i nuntakpih zawh nang, i upna a tuam khat, i gamtatna a tuam khat, i pawlpi a tuam khat cih banga i ngawm ngeingai ding pen deih lo. Sa lah sa lo, vot lah vot lo a om lo ding a cihna hi in ah, tuni in ah namsau tawh thu hong khen ding hi cih phawk in eite in ah a man le a man lote khentel thei in ah, a hoih lamah teci pang ngam in, a hoih ah i zui in ah Topa Jesu nung i zuih ding kisam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong thuman thutak na sihpih ngam a, na nuntakpih ngam hi. Eite in zong thuman thutak sihpih ngam in i nuntakpih ngam zawh nang le mite tungah zong a nuntakpih nading ah genkhiat zawh ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin tu hun tu laitak diakdiak in zong i Kawlgam a ding ahi zongin, eite nuntakna ding, i kha a ding ahi zongin ngaihsun in ah thuman thutak lamah i pai kimciat nangin hanciam ni. Tua bang ahi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.